Me cago, mi cachorro tiene la tos de la perrera. ¿Qué hago? Vamos al vídeo. Por supuesto, es un vídeo que yo hago de mi experiencia personal, ni soy veterinario ni experto en medicina, pero sí que os voy a comentar lo que me dijo mi veterinario, que llamé al que siempre trabajo y a otro que es más, digamos, más natural, y me comentaron cosas diferentes. Yo hice esto y me funcionó. Primero, si tienes un problema de una tos de la perrera, hay que ir y visitar al veterinario. Eso es punto indiscutible. Los veterinarios son los que han estudiado para eso y son los expertos. Yo consulté, como os digo, con mi veterinario que trabajo toda la vida, y también hice una vídeo con él. Por cierto, cómo han cambiado los tiempos, que antes ya prácticamente no podías ni llamar y ahora haces videollamadas, le estás enseñando al perro, tal, mira lo que le pasa, enfócame esto, mira cómo lo ves. El primero que consulté es mi veterinario de toda la vida, después hay un veterinario que es más natural, no tanto con antibióticos, bueno, y me gusta siempre pues consultar con los dos. Uno que es más natural, le gusta la medicina alternativa, las flores de Bach y todo eso, ¿vale? El primero me recetó antibiótico y pernisona, que es una cortisona. El segundo me recetó vitamina C y jarabes para la tos y para los mocos. Y me dijo que si estaba muy mal, que entonces recurriera a la cortisona. Pero que la cortisona, según el segundo, bajaba mucho las defensas de los perros y era solamente cuando hubiera un problema importantísimo de respiración. Yo os digo lo que me comentaron los dos, ¿vale? Es un vídeo de mi experiencia y de cómo yo lo pude solucionar. La pernisona, bueno, pues como os decía, me decía que era un tema que bajaba las defensas y solamente si tenían problemas fuertes de respiración. Pues como sabéis, la tos es una enfermedad que puede ser contraída por el contacto con otros perros y es como una plaga, eso va fulminada. La tos es una enfermedad que puede ser contraída tanto con el contacto de los perros como cuando los perros también hemos tenido problemas cuando han ido a exposiciones, con un montón de perros que no están vacunados, etcétera, etcétera, etcétera. También, por ejemplo, la pueden contraer con el contacto de utensilios, si hay un cachorro que lo tiene y los otros comen en los mismos comederos, y a veces se transmite hasta por el aire. La tos de la perrera puede durar entre 20 y 30 días, es decir, que con la vitamina C, con los jarabes y con antibióticos, fue una pasada. Los cachorros pasaron de tener tos a mocos y después a no tener nada, sanísimos. Espectacular. A día de hoy los cachorros pues se han pasado el virus y se han recuperado espectacular. Están brutales, fuertes y sanos. Prácticamente en 15 días ya no tenían restos de mocos, y el trabajo fue un trabajo intenso porque es todos los días y no puedes fallar en las tomas porque si no al final todo se va diluyendo y es un problema como falles en una toma. Todo fue una pasada, increíble, se solucionó el tema súper increíble. Bueno chicos, decidme si no lo conocías, si te ha pasado y comentarme vuestras experiencias. Y nos vemos en el siguiente vídeo. Un saludo y chao, chao.